Oi, asakno ani bakhawo Kokborok tonghenke deli asuk ang nini bagai kabai tonglakhamo ang hefi khaino tongkhamo ani bakhawo Kokborok sikre hinke ang tamani hefi ingnani nini bade ani kebo sikre fia nang ani hamjakmano bujiya nono ang ani hamjakma bahike phunoknai ani joratei ang phunokno tongo phiaba nang tafano nugyakuna ang nono besuk khamsa tei nini bagai ani khawo besuk hamjakma tong nini bagai ang asuk kobor chawi tongo phia nangle ani yo hamjakma tei ani yo kobor chamarokno kisa phano nugya salsa siwane nang ani hamjakma ang nono besuk hamjak tei ang nini sabo ang nini langmani jefru kamawi thango afro nang siwane ang nono besuk hamjak tei ang nono tabuk jora ani hamjakma reino tongo nang tabuk ani hamjakma no busiwi nahar kahinke tabuk bo ang nini no tongkhu nang ano nini logi song nei chongi nahar kahinke tabuk bo ang nini logi song no tongkhu thea sakno ang nono ani hamjakma rewi molbrumni bagai ani hikhnei chongai ani logio ani cheyal langma tongsak nono ang hamjakino thangnai neng ano nini logi songnei chongi nahar kahinke ang musungu amsakno ang nini logi songnei chongi nahar jaknani